días, profesora. En esta oportunidad voy a hacerle unas preguntas a la madre, cuyo nombre tiene Adela Alférez Jucharo y su hijito se llama Jair. Le voy a hacer unas preguntas en esta oportunidad a mi persona y bueno. ¿El niño persiste sobresaltos exagerados al momento de abrazarlo? Sí. Ya. La madre me dice que el niño al momento de abrazarlo sí presenta exaltos, ¿no? Ya. Cuando su bebé le muestras un juguete hacia el bebé, ¿él viene hacia él? Sí. Sí. Toma. Agarra. Mío, dile, mío, sí. Toma. Mío, sí, agarra. Está ahí, dile, está ahí. Agarra, papi, quítalo. Dámelo, dile. Dámelo. Tiene dificultades todavía, tal vez por el miedo será. Ya. Su bebé cuando ve a varias personas en su entorno, ¿cómo se siente? Se siente alegre. Ya, dice que cuando hay muchas personas a su alrededor, llora el bebé. Ya, ahora. ¿Su bebé presenta balbuceos o juegos vocálicos? Sí. Ya. ¿El bebé muestra señales cuando tiene hambre? Sí. Ya, el bebé muestra señales cuando tiene ganas de comer, llora, hace berrinches. Ya. ¿Su bebé muestra carcajadas? Sí. Ya, al momento de cargarlo, yo sí muestra, creo, carcajadas porque es un bebé muy alegre. Ya. ¿El bebé se escucha llamarlo por su nombre? Sí, se escucha. Jair. Uy. Ya, eso sería todo. Muchas gracias.